Selamat betemu baru nuju semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Nyi munyi DJ radio dinga kita neh. It. Bah, nama berita kita semua deh bala peninga. Udah kita ninga cerita Indu Chengkang tusun ke 19. Udah ninga kita, dini kita ngeleka ke hari nya. Nyadi kita ngeleka ke hari nya ba senentang rantai ti bisi ninga orang ngangau hari baruh nyin. Nipai ya. Nya. Ba aram meh aku mai kitai lalu mendingka tusun ke 20 tu nyadi minta kita nya lagi anang inggar kita nya lagi duduk jenuh gaga aloi kupi dapur deh nya bai kita ba bilik besai pasang kita tu dinga kita tu sambil kita ngeroi kupi nya. Ti kita benung gali tadi pejam kita mata aku mai kitai sama masuk ngagai dunya indu chengkang kiyen. Deh sapai ya. Ari ke dipadah ke Keling pan udah ga datai. Beji sigi nadai mindah ke tanah sehari nya. Iya meh mata panas bela enggau pala sida iya deh kira ke nyu pukul 11 baka nya meh nyau. Sekali te bisi orang ngangau ari tengah laman. Hoi ku orang. Nyadi rumah kita tu aya pia ku nyawa orang nya nyapa ari baruh nyin nanya ke penyadi rumah. Ai rantai laban ke duduk ba ruai tadi deh ke benung ngaga tikai lampit tadi lalu berumban iya angkat wai lalu nyenguk ba mua penyurai. Au nyadi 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 niki meh pia ku rantai lalu ke temuai tubuh dua iku nya. Iya perlu pansut kaki lima lalu meda orang bisi dua iku tebaruh nyin peda rantai. Orang nyin dipeda rantai burak wai tinggi tubuh ga besai dada ga bidang betis enggau lengan bebigul wai iya ga kering dipeda. Ngena ngepan kitai Iban bebai ke ilang wai ngena ketapu bebulu lanjang wai. Lalu orang nya bisi dipeda iya dua iku. Peda iya, iya sida iya serumah. Tang nadai baka pendiau dua iku nya. Oh ninga penyadi rumah tadi dipadah ke orang ari atas nya nyadi dia meh dua iku tadi lalu niki. Datai seduai ba kaki lima bedau sempat deh rantai nanya ke pejalai sereta ka nuju sapa deh dia siku ke mua ari depan nya lalu nanya rantai. Aaa unggal. Ni ruai orang ke benama Beji. Ulih nuan nunjuk kami duai buat tu? Pia ko laki nya ke bisi ngembuan pantang bungai terung wai rekung ga pantang lengan ga pantang betis pah perut pantang magang kitai kelia sigi penuh enggau pantang tubuh enda uji kitai meda kini kitai kelia deh. Nyadi Siku ke ba belakang nya, iya dipepeda mata beji ka ku kurang agi penyigat. Tang enti nadai siku ke depan nya, ulih ulih guna ga siku ke belakang nya. Ba seh penyigat ke nya tadi tang ka lalah laban siku ke depan nya tang tubuh duai nang sigi liga ligap wai pemesai tubuh seduai iya. Nang sigi sigat meh nya tadi. Ati rantai. Alit mimit ninga tanya laki entadi. Laban ngiga ruai beji lalu nemu nama beji. Nyadi ba rundi rantai din iya nadai kala meda beji tu bisi kaban baka dua iku nya, baka pendiau dua iku nya. Nya mih tu tadi alit. Nyadi sempat mih tu berunding tadi deh. Anang anang tu kaban beji maya beji ba menua chengkang din. Pia ku iya, ku ati din. Tang enggai ga entu melaba ke nya endar deh engka tak salah deh. Eeh deh orang sepiak engka aku tadi aku enda becherita nusi kita ensera enggai iya misi rumput sepiak nya. Tu maya aku udah nusi ensera iya lalu nyetat inya rumput sepiak nya ku aku. Eeh deh sapai iya. Bisi kita ninga bunyi orang misi rumput wai. Nya. Anak peduli ke bunyi nya au, munyi nyawa aku tu dinga kita au. Oh ninga bunyi nya tadi rantai lalu nyaut tanya siku ne tadi. Um bisi enti seduai ka nuju ruai beji. Aram meh. Aku ngulu ke seduai di nyin ulu nyin iya. Tunga setak ke ulu kin. Bisi. Tanduk rusa ke ba tiang tengah ruai nyin. Nyin ruai beji. Pia ko rantai sambil nunjuk ke kulu kin. Oh bujang temuda dua iku entadi enda mayuh jaku ai semina pemai rantai aja. Rantai lalu mai bujang dua iku nya bejalai nengah alu masuk ke ruai. Ari ruai rantai entadi meh sida tiga lalu belebuh bejalai napat ngagai ruai beji kin. Nemu kita bala peninga semua. Maya orang bujang dua iku entadi ke udah datai niki ngagai kaki lima entadi deh. Oh ruai aku madah kita udah penuh wai. Endur bala indu dara nyiit. Sida ke indu ukai je tau meda sida ke kami ke laki ke sigat nyi. Pia iya bakih. Uji tanya kita kaban kita ke indu nya. Lalu sesengit ke kesit ati sida iya pemeda ke orang bujang datai ke rumah panjai kelebih-lebih agi anak temuai laki bujang kelebih-lebih agi ti anak temuai nya indu tauka dara nya. Baka nya mega iya au. Oh penuh udah ruai ne tadi laban sida tadi bela padah pangan diri. Laban orang kelia penarai pengawa duduk ba ruai deh. Pama bisi temuai datai nya kelebih-lebih agi baka nya tadi bujang dua iku tedah ke sigat iya ke besai ke tinggi nu. Ni ne penuh ruai. Nyadi nanti enggau re begau ai nyenguk ari pintu kaki lima sida iya nyin kulu ke mimit bisi meda iya bisi meda laki dua iku nya. Sekali meda rantai tak mai laki dua iku nya bejalai lalu niti ruai sida iya tunga agi sida iya kiya. Oh nanti wai. Lalu berumban-rumban masuk ke bilik ke baru lalu berunsut ngena minyak wangi garu tanam ngasuh orang bujang merampau sindu ngenang nyongai nyabak sebulan. Nyo. Eii pama orang suba ukai bisi minyak wangi baka kitai diatu nah. Minyak wangi suba sema ku jaku enti iya bisi minyak wangi sigi ukai minyak wangi sengapa nya minyak wangi digaga nya. Nuan pema nyium nya merampau nuan nyium nya. Baka nya kita diau. Oh anang tanya wai. Tikai udah sedia ke bala indu dara. Maya orang maya seduai maya sida bujang tadi ke masa ruai beterauh wai. Bala indu dara ngasuh ngangau ke duduk ba ruai sida iya. Tang duai enda munyi. Mina tuchum aja. Rantai nyaut, Anang ngawa ku Rantai. Jus seduai iya nuju ngagai ruai bejikin. Baka nya belama-lama tu Rantai tadi dia meh siku ngasuh duduk baka nya ga saut iya. Dia meh siku ngasuh duduk tuchum ke dua iku bujang tadi. Indu dara udah meda tuchum orang bujang nya wai lalu teduduk wai. Enda ulih bediri agi. Alah ayu empa pemanis misa tuju murah bujang. Nyi anak temuai ku mbai kita anak temuai. It aku enti datai rumah panjai ka ku nya ila. Meri tuchum agi enda dara pama meh. Isa ke enda duduk ruai sida iya nepia iya enda mengasak ke ati sida iya nepia iya wai. Aaa datai meh ba ruai nanti. Peda wai. Nyu melali berengut indu dara sigi udah ngenah ke tikai wai nganchau ke tikai ngasuh duduk. Nanti lalu ngelalu ku seduai duduk. Tang rantai tadi madah nyaut munyi nya baru madah ka nujung agi ruai uji. Orang bujang wai Ninga Nanti madah ke duduk seretai wai, siku ke depan siku ke belakang seretai malik ngagai Nanti. Ma iya empa pemisa wangi orang indu nya weh. Apu. Pama ba wangi orang indu tu. Terengkah ba dalam ati lempuang din. Pia ko dua iya sama betelai dalam ati diri empu. Nya. Kumbai kita. Tuchum meh diku entadi udah chukup ngasuh nanti entadi ooh gaga mati wai. Enda berasai sida iya bejalai pengujung sida terengkah ba ruai beji. Nyadi ensuna tu tadi seninjik endar ga wai ka pansut ke ruai laban iya tu tadi ka Nyawa kai kin mai genuk dua iti. Oh, telenga ke pintu bilik besai sekali meda rantai endang udah jejangah wai duduk enggau orang temuai dua iku. Dia meh ensuna tadi bisi meda orang temuai duduk ruai sedia kena dek kelala. Ensuna lalu berumban wai masuk ke bilik tama ke bilik baru nang sigi indu regas indu ke bagas ne. Iya lalu ngeleka genuk tadi ba tempun ai nya tadi iya lalu nyingkau baku insap sida iya enggau baku pinang lalu minching sebutu tuak kena ngelalu ke temuai nya. Oh udah datai entara leka ke ba ruai din, iya betali palu nyau ga masuk ke bilik baru. Datai iya di bilik, iya lalu ke ujung tanju kin, ujung bilik kin. Ngangau ke laki iya beji madah ke bisi temuai ba ruai sida iya. Beji sehari nya nang sigi udah ngadang, nang sigi udah nganti penatai temuai ke ngelawa rumah kiya ngiga iya deh. Iya entadi nadai mindah tang iya ba ujung bilik entadi nyeruri kati nama nya bubu iya ke rinsang baik berekak ke bengan uing empai lama ingat kita cerita nya neh. Nyu pambur nyu charik nyu teberingkas bubu iya nya tai ke seruri ke iya pagi entadi deh. Beji lalu ngeleka ke Kati nama nya bubu iya deh. Iya lalu angkat sambil nepas nepas diri ke udah ke bekau abuk tadi deh abuk ke ngutai ke ridan tadi deh ke ngeraut ridan tadi. Iya lalu nanya bini iya ni baku pinang enggau baku insap kitai tadi. Pia ku iya Eii kapa deh kiruh ke nya udah nyungkup keruai kin tadi. Pia ko Ensuna ninga munyi nya lantang mati beji iya nang sigi nemu Ensuna nang sigi indu ke bagas indu ke regas deh. Deh nya Ensuna lalu madah ngagi mesan ngagi beji anang ngasuh seduai iya pulai dulu legi au aku tu ka berapi kitai dulu. Kin menuan ngelawa seduai ke berandau enggau seduai kin dulu engka seduai beguna ke nuan. Pia ko Ensuna madah ngagi laki iya peji. Laki iya tadi mina nyaun au aja lalu tuchum lalu nyau ga keruai kin. Nyi. Peda kita wai pemanah adat kitai Iban ne pia iya. Enti bisi temuai datai lalu menah kitai baku pinang baku sirih ai tuak pia iya. Ti nya sida ke indu tadi alu berumban wai berapi banduk ke asi panduk ke lauk laban ka ngenah ke temuai makai. Nama kebuah bansa nya. Ambi ke temuai enda jera wai datai gi rumah kitai oh kami tu tadi nemuai gi rumah sanu sanu nadai denah ke orang utai empa lapar amai kami tadi udah datai meh tengah hari nadai ga orang ngangau kami makai. Nya ti ke denggai kitai ne pia iya. Nang sigi ari peturun ke aki ini kitai suba wai bebasa belalu ke temuai ngintu temuai san nyentuk ke diatu pan agi diguna kitai. Aku nibuh jauh nyema ngelai ke indai aku empu. Enti temuai bisi masuk ngagai bilik kami deh. Dudi iya ngerandau temuai asuh duduk dulu temuai. Iya petadi lalu nyau ngisi ai dalam kitil lalu tekis ke gis lalu manduk ai lalu nyedia kopi nyedia ke ruti magang. Sambil nyedia tadi sambil nya meh sida ke berandau tadi udah tembu semua nya baru ngenah ke temuai baru berandau nanya ke pejalai temuai. Nya. Nyentuk ke diatu bala madi indu aku pan baka nya magang-magang. Nya. Nyadi kita bala peninga enti kita bisi nemuai ngagai rumah aku ila anang irau kita. Pama kita enggai makai, aku enda muka pintu. Kunchi ku di dalam pintu nyi pintu la kunchi lalai ku dalam kuchik ku nyi jera kita. Makai dulu kita baru kita tu pulai ari rumah aku. Nya. Pia au empa pemanah adat budi basa kitai Iban nya au. Nyadi kala kita nemuai rumah orang nadai denah ke orang tai empa, ukai tai empa ku aku tu. Jai-jai aku pi menda rai meh kitai nganyun diri empu ka makai ne pia iya tang. Denah ka kupi baka nya ke au bisi wai kala wai enti kala tau kusi tau kunsi ke cerita kita aja au legi legi kitai sama macha iya aku kala sekali kami sebuat bela baka mengap wai enda denah ku orang kupi eeh ila meh ku cerita kita nya au kita nyambung tu baru nya naka ni tadi oh beji lalu nukang ke pintu bilik besai sida iya. Sereta pintu bela besai tukang ke iya mata iya lalu satup enggau mata dua iku nya. Dia iya meda dua iku entadi endang sigi nadai sebaka pendiau enggau sida serumah nya. Dua iku entadi enda engkeretik wai meda lelaki ke benama Beji pansut ari bilik. Laban laki ke bejaku ke depan ke sigat agi ku aku tadi deh. Iya nya ke mimpi tadi dasuh keling ngiga orang ke benama Beji. Nyadi laki tadi nang semampai pejalai duai ke ari rumah nyentuk ke rumah Beji kia. nanya dalam ati diri empu, bekeni gaya tubuh, bekeni gaya gamal orang ke benama Beji ke diasuh Keling dibai sida iya matak kayau. Nya. Tentu Beji tu legi sigat, tinggi sereta besai sereta kering pia ku ati laki ne tadi. Beji Beji wai laban sigi udah dipandi Keling enggau Bungai Nuing. Enda berasai iya, enda ngadang diri iya. Tubuh iya tadi nya bisi insur agi deh. Orang ke meda iya nya tadi ke nya bisi berinsur agi. Tang iya enti nadai ngasai tubuh iya tadi nyu udah betambah besai agi, bebigul agi sereta sigat agi. Nya, nya ga penyelai iya tadi. Nyingkang meh beji ke ruai, peda tuai bedentum kaki beji ngindik ngindik gaga ruai. Apu. Aruh iya keling ngasuh aku tu mai beji tu matak kayau. Tak ukai orang sebarang orang ke dibai ku aku tu ila. Raja mensia ke dibai aku tu. Pia ko duai pia ko laki nya bejaku. Meda bejin tadi nyu sama pemesai enggau iya. Nyu sama pemurak penyigat enggau iya. Nyu sama penuh pantang baka iya. Isi betis enggau lengan nyu bebigul baka iya. Nya. Nyadi orang ke ba ruai entali bela tekenyit wai. Bela bererangap bela enda munyi magang kelebih-lebih agi rantai kaban iya enggau begulai nya. Pia mega enggau nanti. Laban Sida iya enda nemu ulah beji ke berekak enggau Bungai Nuing kemari ah. Udah pandi ke Bungai Nuing enggau Keling kemari, malam tadi iya tinduk dia meh tadi tubuh iya bisi perinsur besai agi, tinggi agi. Dada iya bidang agi, gamal iya binsu sigat agi. Nya alai maya iya pansut keruai tadi, nyu baka ke ukai beji iya pansut keruai dipeda sida iya. Ensuna endang sigi ngelala endang sigi nemu laban ensuna tu tadi udah dipadah ke Kumang ne madah ke bisi mimpi kan ensuna tu malam tadi madah ke laki ne tadi. Nang sigi udah sebulu enggau nuan laban seduai bela udah sama pandi kami ari Panggau Libau. Pia ku mimpi Ensuna te nyadi nya meh Ensuna pagi nya nadai mayuh jaku laban iya nemu. Tang apai enggau indai enggau menyadi indu tadi bedau meda laban sida iya tadi ke tumu angkat lalu ke umai deh ngulih ke hari manah pia ku tadi. Aaa nama deh nuduk kediri metudah beji lalu ngatur penuduk diri duduk mua ari tengah ruai. Jejangah wai orang empu ruai duduk nyi. Oh sida ke bukai betanya pangan diri bisi mega betanya sapa pansut ari bilik beji nya wai. Pia keda ne tadi bisi keda nanya ndai nama tubuh beji nya ukai baka ke selama tu nya bisi insur agi. Sakit gini beji nya. Pia ku sekeda bejaku wai. Udah nya tadi, Beji lalu nanya pejalai seduai buat ne tadi. Rantai laban ke agi alit ati meda Beji nya baka ukai Beji deh enda tepansuka jaku wai. Emm nama pejalai seduai buat? Pia ku Beji lalu nyurungka sarang insap ngagai seduai iya pia mega nyurungka baku pinang ngagai seduai iya. Udah nya tadi baru rantai bejaku, Ii unggal, nya meh duai ne tadi niki ari tangga aku nyin nanya penyadi rumah. Lalu madah kediri deka ngiga dini ruai nuan, nya aku nemu mai kitu tadi buat. Pia ku rantai nyaut. Udah nya tadi laki siku ke sigat agi ne tadi lalu bejaku, Aku Bujang Nendak nyadi tu Bujang Ngabung akan. Kami duai tu endang sigi sengaja datai kitu nitih ke mimpi dasuh Keling Ngiga orang ke benama Beji ba menua kita tu. Kebuah pia, laban dua malam ke udah tu deh, menua kami balat endar gagau dikayau munsuh balat endar siga lalu bala kami mayuh mega udah lelang. Pia ke Bujang Nendak wai madah ke tuju diri. Ooh ninga nya utai Bujang Nendak. Rantai lalu melut mata iya meda Bujang Nendak nya tadi. Pia mega orang ke bukai ba tisi nya wai. Bisi kedumu-kedumu ai. Bejaku empangan diri ninga madah ke diri Bujang Nendak enggau siku nya Bujang Ngabung. Beji tu tadi enda munyi wai laban iya sigi ngadang deh endang sigi bisi orang deka ngiga iya. Amat bejaku Keling enggau Bungai Nuing tu. Amat datai sida iya tu ngiga aku. Pia ku Beji wai bejaku dalam ati. Udah nya tadi Bujang Nendak lalu nampung jaku iya baru. Nyadi aku tu akan dipadah ke mimpi ngasuh mai nuan matak serang laban bala munsuh nyu majak ngayau anak ba menua kami din. Nyadi kami enggai enda bebalas ke pemati kaban belayan kami. Nya alai, taja pa menua nuan tu jauh dilawa kami duai buat tu tadi, aku mesti ngenataika diri ba menua nuan tu deka ngambi nuan. Nulung menua kami din ambi ke badu digerau bala munsuh. Pia ko Bujang Nendak wai bejaku baru. Beji lalu nyaut wai, Emm nemu aku akan. Tu ke seduai udah madahka pejalai diri. Enti baka tu, lemai tu legi aku betesau ngumpul bala mayuh ngan nyadi ga aku ngelakka bala munsuh temepat kitai bansa. Legi, malam legi aku berandau enggau semua nang pungka lelaki kami ditu. Minta sida nya legi bela besaup mantu penusah kita ngesah penusah kita ba menua din. Pia ku Beji meransang seduai iya. Beji mega irau ke pengelikun sida iya ba menua dia enggai ke munsuh legi nyu datai nyerang ba menua sida iya kia. Ke nya ke nya tadi. Nyadi seduai ti legi anang guai pulai. Bemalam dulu enggau kami ditu, gempuru enggau kami ditu, ambi keduai di ninga penemu bala banyak kami ditu. Pengudah temu saut sida iya malam tu legi, baru duai ditu mulai kediri pagi pegila. Pia ku Beji mekat seduai iya. Nyadi ngabung enggau Bujang Nendak enda munyi tang nitihka penemu Beji aja. Udah nemu nama tuju pejalai seduai entadi deh, nya baru sida iya tadi baru berandau ke utai bukai, berandau ke tu, berandau ke nya. Sekali enda lama udah nya wai, ninga ko ngangau ai endu ensuna ari bilik besai, ngangau sida entadi ngasuh tama ke bilik. Ngangau mai makai laban utai pemakai udah sedia magang, udah mansau magang. Sida sebuat iya pan lalu angkat tama ke bilik lalu makai laban nemu anak temuai entari sigi bedau makai laban jam maya nya nyu jam tengah hari jam maya makai deh. Aaa kitai tu nyu ngenang ke malam au. Dia maya malam Beji lalu ngasuh rantai betesau ke semua sida ke bisi ba rumah dia. Bela gelumu gempuru ba ruai beji dia magang. Kebuah pia laban bisi utai deka dikerandau enggau bala mayuh. Udah bepadah bala bukai pembela sampal magang wai datai kia. Pemayuh sida nya tadi kira ke bisi ngetubuh 50 iku nya sida ke datai kia lemai nya tadi ngulu pengawa ka dipadahka Keling nya tadi. Udah nya tadi, dinga ku chapuh ga tengah laman nyin. Orang ari setak, orang ari rumah ulu, ari rumah ili, mayuh nya ga perau dikena sida datai kia tadi. Nyu nadai endur nanchan tali perau agi ga mayuh dijir perau sida tadi. Enti dikira semua jaku lebih 50 iti perau kena orang nya datai. Laban sida iya nemu Penti beji tu ngangau ke sida iya begelumu begempuru beruai mesti nya tadi utai ti besai utai ti nekul utai ti nanggul menua sida iya. Baka nya ke nya tadi au. Oh udah meda semua datai nama agi deh baum meh sida iya tadi beji lalu madah ke nama kebuah ngangau sida iya kia lalu betanya ke penemu pangan diri. Udah tembu baum bela setuju magang beji pen ngeletak ari alai sida iya nurun ngayau napatka munsuh ti udah nyerang menua Bujang Nendak enggau Bujang Ngabung nya tadi. Nyadi kitai enda tau enda nurun kandang ke tiga dalam dalam maya tiga hari ti deka datai tu da. Pia ku beji mutuska jaku. Sida ari setak madah setuju, sida tengah madah setuju. Kami igat setuju enggau penemu nuan nya igat. Pia ku mega bala ketuai nya bejaku. Nama deh orang bukai wai bala lelaki dia bela angat magang pending sida iya wai. Ninga menua pangan diri kena kayau munsuh laban enda jerih ga munsuh pan napat ke menua sida iya kia. Pia ke tadi enggai ke nyu nyerang menua sida iya kia. Nyadi bala peninga, tusun ke 20 tu lengka ka aku naka tu dulu. Senentang sida tadi udah nemu hari kemaya sida iya deka nurun ngayau. Nya jaga. Tu rindu ninga tu ngayau ila. Nyadi anak ningat au ba tusun ke 21 ila kitai sama deka nemu. Kati ke penama menua Bujang Nendak enggau Bujang Ngabung tadi? Enggau munsuh hari ni ke ngayau sida iya nya. Nya. Dia kitai deka nemu ila au. Nyadi nya aja sekali tu ari aku nya admin channel Panggau Libau betemu baru kitai ba tampung ti deka datai ila anak enda ingat sigat semat selalu. Bye bye.